Abo wng manglak. Ang nwng sara kwthang tong manglak. Yang sini, yang sini. Chini takhuk Biswanath ni kaisa album Mohalaya o obo ongkhornai, obo khub romantic mwsamung bo tongo. Shooting choli tongo chini takhuk Manoj tei Sarvasri ni kaisa romantic. Action. Sadi. Abo wngwi maya. Ang nono belai kheno hamjago. Ang bo nono, ang bo nono, ang bo nono. Tei tar sidi. चलो, चलो, हो गया। हो गया। Paikha? Paikha. Hwnkhe chini takhuk Manoj Biswanath, Biswanath kaisa rwchapmung. Rwchapmung tangsa. Asiri siri nogo kaphaiba abono shooting khlai tongo. Norok naimanai takhuk tei bukhuk song, Mohalaya ni dino ang o rwchapmungno norokni bagwi special taklai 2022 o ang khlaio, norok belai mwsalai hwnwi o rwchapmung bai. Aw, aw, ang bo khwnawi omo haino kha khlaio, belai kheno khwnatotok chini folk tune bai mwsajak rwchapmung. Obo chini takhuk Manoj tei bukhuk Sorgosri. Borokni kaisa romantic, o jaga chini bukhuk Pinaki bo tongo, bo shooting khlai thangkha. Norok nugwi mannai, tai bisi din lerliya. Biswanath ni channel o. Chini takhuk, ani channel o. Chini takhuk Biswanath ni kaisa, Biswanath Debbarma bumungwi no kaisa YouTube channel ongkhornai tei Facebook page. Facebook page o bo tongo. Aw, aro norok nai mannai oboni ani full, Facebook page o nuknai norok. Full video nuknai chini takhuk Biswanath ni channel o. Bwskango Mohalaya ni salo. Aw. Chalo. Ko chini bukhuk Sorgosri, bini no rwchapmung. Bo bo singer no, tei bo oro actor bo khlaikha. Bahai ma tongkha, nwng agi rok khe khlaikha acting? Ang agi khlaijak no. Aw. Ang swkangni rwchapmung. Amo khe nini personal rwchapmung na buini rwchapmungo? Buini rwchapmungo khlaio. Bo rwchapmung? Watwi ruru, oh. Poito nwngle ani. Oh. Kainwi o khaikha? Oh, kainwi kaitham, tangtham swk rok wngkha na, oh, oh. Pogwi thangkha. Hwnkhe tabuk tini ni je rwchapmung Asiri Siri, omo chini takhuk Biswanath bai je rwchap laimani, o rwchapmung to nwngno rwchapna ble? Angno rwchapgo. Hwnkhe tabuk tini shooting khai bahai ma tongkha? Bomo hai wngthotok, nini je rwchapmung confidence bahai? Ang to uansugo kaham no wngano hwnwi. Aboni bising norok taibo logi rikhe to belai se kaham wngnai, kha kaman slaibo kwbang. Aw, chini public nai tongnai rokno nwng tamo kok kwcharna muchung? Ang jotono no koimung narwgo, jotono naidi, o rwchapmungno naidi, logi ridi, support khai. Biswanath ni channel no subscribe khai din sadi, please. Biswanath Debbarma ni channel no subscribe khlai ridi, jotono koimung narwgo. Hambai. Aw, aw, belai belai khe hambai chini bukhuk Sorgosri no. Live no ang khlai tongo, chini ani rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi. Chini takhuk Manoj, norok to jotono sini bono, bo chini Tripura hasteni khoroksa tokeni actor tei album bo khlaio. Hwnkhe tini chini takhuk Biswanath ni rwchapmungo already no acting khlaikha. Khwna soni no abo paithangano shooting. Bahai chini o je tini ni je rwchapmung, mo bahai ma tong? Nini je kwbangma rwchapmung rok khlaimani bisingo tini ni je shooting khai bahai ma tongkha? Tini ni o shooting kisa concept alada, kisa drama tip. Hwnkhe drama ni bisingo kisa mwsamung tongo, kisa something kisa comedy bo tongo, but ani bagwi khe belai kheno naithoknai, bwskangni, tamo chwng mano Mohalaya o chwng release wngmano kha khaio. Hai da, da Biswa? Aw. Mohalaya o release, hwnkhe Da Biswa ni channel no subscribe khai di, like khai di. Tei kaisa kok, agi bo promote khai, tosi promote khai tongo. Ani film title khai tongo, 21 September, Town Hall o, 22-23, Dosor Bhavan o, Nainai tabuk di, please abo film rok hwnkhe nokni bagwi se swnamjago hai dibo na. Jara chini Kokborok no mwsamung, rwchapmung, drama khainai rok borokno ang koyo, please norok phai naiphidi. Chwngno support khaidi. Belai belai kheno hambai. Belai belai khe hambai chini takhuk Manoj no bo, bini bwskango mane taklai bisi belai kheno kaham hwnwi mano, tamni hinba bo taklai, tamo swngkha bo nukhung kwtal bo khaka. Baksa baksa saimaya na ani audience rok, chini nuknai. Kubuino ang, kubuino ang nukhung khaka. Chwng nokno aboni bisa swkang interview nawi ang kaisa samani je Manoj ni tai bisi leliya hwnmani kubuino kok nangkha. Actually, ani abo ang reception khayako, hwnkhe baksa songo, dara, abo khe film da, na tamo kubui da, ereng da, songo khe ang kisa kok khogwi ma tongkha, phiya ang kok khokliya, ang nukhung khaka. But ani reception khayako, ani reception khainai December last week rogo khainai. Wak masa tannai aphuru no. Tamo wak masa duita se tannai ta. Duita tannai. Aw, chini artist rok jotono khobor ma mainai. Ang sai all artist, actor, singer, hoite bebak. Hambai, hambai. Chwng naisingjak, December tal kaham kwrwng tongbai thung jotono, chwng haino hai chini kwtal hamjwkno chwng nailainai, ashirbad rwlainai. Belai belai khe hambai, congratulations, nini bwskango film bo phai tongo tei album bo. Belai kheno naithok chini takhuk Biswanath ni kaisa rwchapmung, taklai kha khlaio belai kheno super hit wngnai hinwi. O jaga nwng acting khai tongma bagwi belai belai kheno hambai. Omo wngkha chini khaphur. Norok jotono saimano bo ba ustad. Namaskar. Bahai camera rok paikha? Takla apatot bwswk 70%. 75%. 75% complete wngkha. Ke eko Daran channel o joto nuk painai, nukma tole. Ke Daran channel o like khaidi, subscribe khaidi, tei share khailai di. Music video tole onek uncommon. Te tabuk niji khud dara oro direction twi tongo. Ang to direction rwna. Oro director hisabe borom samung khai tongo. The first time dara ni bo. Actually, eko da Manoj bai chwng joto milwi khwlaimani. First time. Onek kaham wngnai video. Da Biswanath ni first time direction. Hwnkhe bobo kwbangma video shoot khaikha. Tini no project o ang bo ani video o DOP khaikha. Ang chajakha bini angle tangle rok, bini o joto kisu everything. Belai khe kaham. Belai khe kaham chwrai. Acha, acha. Hambai. Belai belai hambai. Ano ang bai san kamini se boba. Haise na? Kami kaisa. Oh, haise na? Acha, acha, belai belai hambai. Tini no saimano nor kami kaisa hinwi. O kaisa kok kwrwi da, nok gana samcha hinwi nai. Tini khe samma sakha ta, nok gana mani ma khaila kha ta. Oh, haise. Na, ang o jaga teisa ani nai tongnai takhuk chwngno, bukhuk chwngno, ani okra chakra no ang norokno haini hai koi phinai, Da Gautam ni channel twi. Ang norokno kaina Da Gautam ni channel haino ani bo with YouTube channel kaisa tongo. Oh, oh. Hinkhe ana bo hwnkha hwnkhe phan kwrwi wngwi tongkha. Haini bagwi ang norokno koijao takhuk tei bukhuk song, please ani Biswanath Debbarma hwnwi kaisa YouTube channel tongo, please norok subscribe khlaijabaidi. Hinkhe tai kaisa tongo Facebook, jara Facebook account tongnai rok norokno khe koinai ani Facebook page no follow khlaijabainani bagwi. Facebook page name? Facebook page name hwnkha hwnkhe @BiswanathKok07. Omo khe swikha hwnkhe manai @BiswanathKok07. Omo wngkha khe ani ID mo haino swikha hwnkhe norok manai, abono norok please, please, please norok subscribe khlaijabaidi. Oh, belai belai khe hambai chini takhuk Biswanath no, kha khlaio o bwskangni talono, o bwskangni talono o rwchapmung ongkhormani yagulono belai kheno subscriber kwbang, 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 kwbang wngwi mannai hinwi ang kha khlaio. Only one click. Subscribe khaino one click aro rang bo nangya, ri bo nangya, just kaisa sini rwnani bagwi simi se. Haini bagwi ang nono koyo takhuk song, please, please, please subscribe khlaijabai. Belai belai hambai. Yes. Ang ta kaisa kok sana muchungo lukurokno, khana to Biswakarma Puja. Aboni upolokhe kaisa ani film Chaitokni kaisa mwsamungni song release khai tongo. Khana morning ni 7ta rogo release khaijaknai. Please norok naidi. Ano chwngno jara khai tongno support khaidi lukurok, please. Belai belai kheno hambai. Belai belai khe hambai ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno, nai tongnai ani rangchakni khajani takhuk bukhuk songno norok nai tongmani bagwi chubai tongbai nokno kaisa ang information rwkha o rwchapmung belai kheno tongthoktok kaisa rwchapmung folk tune no base khlai se Mamita ni je Mamita ni tune je Asiri Siri. Nogo Kaphaiba o rwchapmungno kisa modern khlai khlaikha chini takhuk Biswanath chong. Belai belai kheno hambai, sanja kaham, sari kaham, jotono no, jotono no hambai. All the best, hingkhe tini bagwi aswk nwng situng, hambai. Bisalo, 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 kwlai khe mano.